Subhanallah wahdahu wa bihamdihi Khaliqul badri wal laili azza wa jalla. Ulun puja pasi berapa syukur ke Rabbi ya aini ke kamu negeri bersuci Aceh mulia. Tajak perang musuh beruntuh dumsi tre Nabi yang mengungki ke Rabbi ke poyang esa mesohan tem perang cit malang celaka tubuh rugoro syurugahan roh rugoro balah luraka sesoyang tem perang cit menang metuah tubuh syurugat hati roh yang lusuh keberi kegata lindung gata segala yang mujahidin mursalin jita-jita mungkin iklim Aceh mulia. Bahagia sejahtera syahid dalam perang Allah beri pula